Azul d aḥmayan fell-awen. Donc, tella kan yiwet lḥaǧa ilaq ad tt-issinen akk Leqbayel. Tamuḥeqranit, wigi yettḥeqqiren, ḥeqqren wiyaḍ. Ilaq ad teẓrem belli ma tḥeqreḍ abɛaḍ, aḥeqqar-nni ad txellṣeḍ di ddunit, mačči di ǧahennama, mačči di laxert, mačči di, tu vas le payer dans la vie. Dagi nesɛa-tt d yiwet teqsiṭ i ɣ-d-ḥekkun imawlan-nneɣ zik-nni, axaṭer nekni ttrebga-nneɣ tameqqrant d timucuha, neɣ d tiḥkayin, neɣ d ayen iḍerrun ɣef wiyaḍ i ɣ-d-ḥekkun imawlan-nneɣ bac akken ad nḥader. Tamuḥeqranit-agi diri-tt. Nnan-ak yella yiwen yesɛa xemsa warraw-is, yezweǧ rebɛa, wis xemsa-nni yugi ad yezweǧ déjà. Donc yezweǧ-asen i rebɛa, zik teẓriḍ d imawlan, c'est les parents qui décident, c'est les parents i yettɛawanen akkagi zzwaǧ, nutni akk i yettdécidin. D nutni même d tayemmat ay d-ixeḍben, nutni yeskelfen akk di kullec, xas txeddmeḍ. Mais ttɛicin toujours, ttɛicin toujours imawlan-nsen, mačči am tura, asmi d-nulfan les bâtiments, bɣan lɣaci zeɛma civilisés, netta d rrwaḥ iruḥen deg-sent. Parce que lɛadat-nneɣ ttruḥunt. Imi tennam, tagi, wagi, argaz-agi d aḥeqqar. Iḥeqqer. Yesɛa xemsa warraw-is, mi d aḥeqqar. Yiwet tikkelt iruḥ ar ssuq, yufa yiwen iznuzu tiẓurin. Yiwen ukaju kan akka i yewwi, yekkes-it-id i lḥara-ines seg uzniq-is. Yufa-tent, yekkes-as akaju-nni, yewwi-t. Iɛebbu ad yettru winna meskin, as-yeqqar: "A weddi, ad k-yehdu Rebbi, wellah ar ad znuzuɣ tiẓurin-agi bac ad xedmeɣ lḥiḍ, ad d-zziɣ i lḥara-inu, lǧiran akk atna ad ṣṣren akk iman-nsen, nekkini mazal-iyi i ẓẓerb uɣanim." Nni-as, tiẓurin-agi bac ad d-aɣeɣ lparpin, ad d-aɣeɣ ssiman, ad d-bnuɣ lḥiḍ, ad ṣṣreɣ iman-iw ula d nekk, ad ṣṣreɣ axxam-iw. Ad d-ḥejbeɣ neɣ ad ṣṣreɣ, kul yiwen amek yeqqar. Mbeɛd syenna, yenna-yas nekkini ɛeǧbent-iyi tẓurin-agi, ad tent-awiɣ, yewwi-tent. Ur t-ixelleṣ ara, yewwi-tent. Iruḥ, iruḥ ya zman. Comme qqareɣ, izweǧ-asen i rebɛa warraw-is, wis xemsa-nni mi d-ikcem s axxam ad d-yaf. Ad d-yaf yerẓa iḍebsiyen, ad d-yettnaɣ d tlawin n gma-s, n wayetma-s, yettnaɣ d yemma-s, yettnaɣ d baba-s-agi. Ur ihedder i yiwen, ur yettemsefham ara akk yid-sen. Ḥaca lmacakil i s-d-yettawi baba-s-agi. Uɣal zik-nni nekkni mačči d ccix i nesɛa, mačči d ccix n lǧameɛ. Ur ttruḥun imawlan-nneɣ, ttruḥun ar umɣar azemni. Amɣar azemni-agi, c'est un sage yettilin di tudrin akkagi, lɛibad ifehmen. Iruḥ wergaz-agi lɛali ar umɣar azemni, yenna-yas: "A weddi, sɛiɣ xemsa warraw-iw, rebɛa atan zewǧen gerrzen, d tlawin-nsen, s dderya-nsen. Mi sɛiɣ yiwen d imceffer, iffeɣ-iyi-d, yugi akk ad iqeɛɛed iman-is." Amɣar azemni acu s-yenna? Yenna-yas: "Wali d acu txedmeḍ i ddunit, neɣ yella kra iwumi txedmeḍ lḥaǧa i k-isemmeḥ. Xaṭer qqaren-ak xas isemmeḥ-ak Rebbi, ma ur k-isemmeḥ ara lɛebd, jamais mesmuḥeḍ, ad teqqimeḍ toujours, ad teqqimeḍ toujours d ddeɛwessu n winna, ad k-tettabaɛ alamma temmuteḍ. Ad k-tettabaɛ ama s dderya-k, ama s yessi-k, ama s keččini, ama ur ẓriɣ d acu, amek ara k-teḍru." As-yenna winna ixemmem, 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 iruḥ akk ar wid iḥeqqer akkenni: "Leɛnaya-k, semmeḥ-iyi", yenna-as: "Semḥeɣ-ak", wihin: "Semmeḥ-iyi, semḥeɣ-ak", wihin: "Semmeḥ-iyi, semḥeɣ-ak." Netta d aḥeqqar, i taddart iḥeqqer aṭas n lɣaci. Yuɣal yemmekta-d yiwet tikkelt, yenna-yas: "Rǧu." Yenna-yas i tmeṭṭut-is, yenna-yas: "Tecfiḍ akaju-nni n tẓurin i d-teqqareḍ akkenni, lhant tẓurin-agi?" Yenna-yas: "Cfiɣ." Yenna-yas: "Iba d tukksa i s-tekkseɣ i yiwen." Yenna-yas: "Ad k-ixdeɛ Rebbi, ahat maḍi d ddeɛwessu n win i ɣ-d-itebɛen s axxam. Ahat Muḥend yugi ad yezweǧ, han yerẓa-yaɣ akk ddunit, yerẓa tiwwura, yerẓa ṭṭwiqan, ara yettnaɣ deg uxxam, yezga d ccwal." Yenna-yas: "Ruḥ nadi-t-id, ḍleb-as ssmaḥ." Iruḥ ar ɣur-s. Isawel-as s axxam, yeffeɣ-d wergaz-nni, umi yekkes akken tiẓurin-nni. Yenna-yas: "Tecfiḍ fell-i?" Yenna-yas: "Ma cfiɣ fell-ak." Yenna-yas: "Jamais ad ttuɣ akk." Yenna-yas: "I leɛnaya-k, ma ur yi-tsemḥeḍ?" Yenna-yas: "Ẓriḍ, wellah ma semḥeɣ-ak." Yenna-yas: "Acu tebɣiḍ ad k-xedmeɣ?" Yenna-yas: "Twalaḍ lḥara-inu?" Ḥejben akk lḥara-nsen. Ṣṣren akk leḥwari-nsen. Hna ad sɛan akk leḥyuḍ leḥwari-nsen, nekk mazal-iyi d ẓerbuwani. Yenna-yas: "Ad k-xedmeɣ lḥara, ad k-xedmeɣ, ad k-d-awiɣ kullec, semmeḥ-iyi kan." Yenna-yas: "Xaṭi, ur k-ttsemmiḥeɣ ara, teẓriḍ d acu ara txedmeḍ? Awi-yi-d akka jut tẓurin, am win akken i yi-tekkseḍ." Yenna-yas: "Ok." Mi iruḥ ad s-d-yawi akaju, d wa am wagi. Awa, awa. Ad s-d-yernu akaju nniḍen. Winna, kul ma ad s-d-yawi akaju, ttawi znuzut. Am wagi, awa, am wagi, awa, yewwi-as waḥed qrib 50 ikuja neɣ 60 ikuja tẓurin, winna yeznuzuten. Umbeɛd syenna, en même temps, netta, donc, yexdem le projet-ines, yenna-yas dɣa, au lieu ad yebnu lḥiḍ-agi, nekkini dɣa mi d-ittawka tiẓurin, ad bnuɣ lḥiḍ-agi s winat. Aywa, ṣṣaḍ waḥed, awen qqareɣ waḥed 60 ikuja, mačči d win. Yiwwas asmi dayen iwala, yejmeɛ-d la somme-nni s wass ad d-izzi, yessuri lḥara-ines, yewwi-as-d akaju, yenna-yas: "Ahat wagi, am wagi?" Ah, yenna-yas: "Voilà." Yenna-yas: "Am wagi. Atah ukaju tẓurin i yi-tekkseḍ. Am wagi swaswa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa." Yenna-yas: "Amek ihi, tsemḥeḍ?" Yenna-yas: "Dayen, ruḥ smaḥ." Yenna-yas: "U yerna ẓer ad ak-d-iniɣ. Lḥiḍ-agi, puisque aql-ak tsemḥeḍ-iyi, lḥiḍ-agi tesɛiḍ akka ad d-tḍewreḍ ayen ad nekk ak-t-ixedmen." Yenna-yas: "Ihi dɣa dayen." Uɣal-d s axxam akkagi, iqqim deg uxxam, dɣa truḥ-d temɣart-is, tenna-yas: "Ay argaz lɛali, atan Muḥend-nni, ass-agi wwiɣ-as lqahwa, ur yerẓa ara ifenǧalen. Wwiɣ-as imekli, yečča, normal. Yers, ayen akka, acu yellan akka?" Ah, yenna-yas: "Susem kan, akaju-nni tẓurin i d-wwiɣ akken i teqqareḍ lhant, lhant. Ad xellṣeɣ 60 ikuja. 60 ikuja-agi sewwiɣ ad d-iqqar mačči akka. Armi d ass-agi, armi d 61 ikuja, atan i d-yenna smaḥ. Yerna atan nekk as-ixedmen lḥiḍ n uxxam-is." Yenna-yas tmeṭṭut-nni: "Ihi yelha, l'essentiel Muḥend ad izweǧ." Ay yuɣal ikcem baba-s ar texxamt n Muḥend-nni: "Amek a Muḥ, ça va?" Yenna-yas: "Ça va, baba, i keččini?" Ah, yenna-yas: "Aql-aɣ, ça va." Yenna-yas: "Meɛna ilaq ad k-nexdem axxam, a Muḥ, ad tzewǧeḍ am kečč am ayetma-k." Ah, yenna-yas: "Tɛeṭṭleḍ. Tzewǧeḍ-asen akk, nekk xaṭi." Yenna-yas: "D kečč i yugin." Ah, yenna-yas: "Nekkini ur ugiɣ ara." Ṣafi, dayen, yuɣal-d imir ar ubrid Muḥend, izewǧ-as, xedmen tameɣra, a sidi, annect-ilatt, yuɣal Muḥend izweǧ, igerrez, yuɣal teɣli-d lehna deg uxxam-nni. Awal-iw ar da, donc bac ad wen-d-iniɣ kan belli ur ḥeqqret ara lɣaci, neɣ ad txeddmem ddreɛ ɣef imeɣban, ɣef iẓawaliyen. Il faut respecter tout le monde, un être humain d lxelq n Rebbi akken yebɣu yili. Il faut pas, ma tettaḍsaḍ ɣef medden ad ḍsen fell-ak, ma tettaḍsaḍ, ma tḥeqreḍ abɛaḍ, tuɣaleḍ ad tettwaḥeqreḍ, ddeɛwessu tella, ay atmaten, ḥadret iman-nwen. Tanemmirt-nwen a Leqbayel, aḥuddu aḥunnu fell-awen.